Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nyob hauv YouTube no, tag nrho rau tsoom tub kawm looj mem thiab cov xib fwb sawv daws. Hnub no kuv kuj mus txog ib qhov chaw uas sau tau ib lub looj mem, me nyuam looj mem dog dig, es kuv muab thaij rau hauv YouTube no peb tau saib los caij los nyoog, thiab peb tau ua kev kawm, peb sib cog kawm lawm yav tom ntej na. Mas lub chaw no nws nyob ntawm qhov kuv sawv no, qhov nyuj twm pw pw no, tim no rau lub siab siab pob tim no na, rau lub siab siab no na. Ntuj kuj tseem tab tom los nag tshauv thiab, pos huab tsawv pom tsis tshua zoo. Tim no pob tid na hla ob peb txheej roob no rau lub pob tim no lawm. Nws kuj los puag nram taw no kuj puag tau zoo nkauj txwm yeem zoo li no thiab, tiam sis pob tim kawg tim no nws tsis tshua zoo na. Pob tim kawg no muaj muaj hav thiab muaj muaj roob tuaj, tiam sis pos huab pom tsis tshua zoo lawm. Ces kuv yuav tig mus rau sab laug rau peb sawv daws saib na. Sab no yog cov roob sab laug, nws kuj muaj ob peb txheej roob rau sab laug no thiab. Nws kuj tsis sawv tau ncov zoo nkauj pes tsawg na, nws kuj nqaj roob los tiam sis kuj tsis tshua ntxhab thiab. Ces ncaj ncaj ntha sab laug ces nws mus rau lub no na, ces nws ib txheej xwb, los nram hav no mam li tawm tau ob txheej nram no. Puag nram no ces peb txheej lawm. Ncaj ntha ces yog no sab laug ze ze ntawd muaj ib lub ncov no thiab kuj dog dig thiab na. Mus pem no ces kuj yog cov roob pem qab. Pem no na, cov roob pem qab yog pem no. Phab tu tu pem no, tsis tau ua zoo tsom tiam sis yuav ncaj rau qhov no na, ncaj rau qhov no na. Ntxim nws yuav ncaj li ntawd. Los sis lub tom no yuav khw rau qhov no. Cov pem qab ces nws ua ib nqaj roob li no na, ib nqaj roob tus tus no. Pem qab zoo li no tej zaum nws yuav yog hmoov dej los hmoov dab tsi na. Kuv kuj tsis tau paub looj mem pes tsawg thiab, sawv daws nrog kuv saib saib nws yog puas yog hmoov dej na. Ces kuv yuav tig los rau sab xis. Sab xis nws kuj muaj cov roob, nqaj roob siab pob tim no kuj los ob peb txheej no. Tim no na ncaj ob lub, tim no na, sab xis ncaj ncaj lub no. Lub tam sim no los nag loj na, tab tom los nag loj tsawv ntawd na, ces nws kuj laug tau ob peb txheej roob thiab sab xis na, ob peb txheej no na, ib txheej no, ob no, peb pob tim no na, kuj los sawv tau ib lub ua nkhib tsawv nram no rau sab xis. Kuv tsis paub tias ua lub nkhib no nws yuav tshwm dab tsi na. Cov tub kawm looj mem thiab cov xib fwb sawv daws ho qhia seb lub nkhib roob no nws yuav tshwm dab tsi, zoo los yuav phem na. Nyob rau sab xis nram hav, yuav mus nram taw. Ces tam sim no rov qab tig los rau tim taw na. Zaum no haj yam los nag loj lawm ces nws haj yam yuav pom tsis tshua zoo li puas tas thiab. Los nag loj kawg na, los nag loj kawg li lawm. Pom huab kawg, huab ntsauv rawv xwb na tim no. Tiam sis lub ncaj ncaj tim taw no huab tsis tshua ntsauv lawm, ntsauv lub puag tom no na. Yog nej li nej yuav tso rau lub no los yog lub puag tom no? Raws kuv ces mus rau lub no na, lub looj mem no. Nws kuj tsis zoo tsis phem pes tsawg thiab. Yog yus muaj tej laus los lam nyob kuj yuav tau na. Raws li kuv ntsia thiab kuv saib mas kuj zoo zoo tsawv, teb chaws me xwb tiam sis mas kuj lam siv nyog sawv daws ho nrog kuv saib seb lub looj mem no nws ho zoo mus li cas, nws ho yuav zoo siv los tsis zoo. No puag tim na nws kuj dav fo pob tim ub lawm, kuj muaj ntau ntau caj roob los thiab. Kiag ntawm taw no ces nws kuj sawv teb coj zoo nkauj no mus na. Mus no puag tid tiam sis txij no sab tid ces nws tsis tshua zoo na. Nws muaj hav thiab roob ua khib ua nkhaus sab tid tuaj na yom, ces tsis tshua zoo nkauj tiam sis lam nyob kuj tau na. Tam sim no los nag loj dhau lawm, kuv coj peb los saib lub looj mem no txog li no xwb. Peb mam li sib ntsib dua, sawv daws ho pab txhawb nqa kuv thiab peb sib txhawb nqa yav tom ntej na. Sawv daws nyob zoo.